ces yog txoj kev zoo nyob hauv tsob ntoo. Ces cov nplooj ntawm no ntsuab xiab tag mus li, yog vim txoj kev ntseeg ntawd nws tsis qhuav. Kuv xav kom peb paub qhov no. Ces nqe txiv mus nws hais tias, does not fail when the heat comes. Thaum koj muaj cov koob hmoov uas yog nqus cov cas, cov koob hmoov hauv Vajtswv txoj lus no los rau koj, ces cov heat uas nws tshwm tuaj ntawd yog dab tsi na? Cov heat ntawd ces yog ua rau koj nyuaj nyuaj siab, cov kub kub uas lwm tus hais li no, tus no hais li no, nej niam txiv sib cav sib ceg, ces cov no ces yog heat tag nrho. That's why peb thiaj li muaj teeb meem, vim rau qhov peb tsis yog tsob ntoo uas cog rau ntawm tus ntug dej nqus cov Vajtswv txoj lus ntawm no los ntuas peb. Mas tus neeg uas nws cog kiag rau ntawd ces nws tau cov no ces nws cov nplooj ces control tag nrho cov teeb meem uas yuav yog heat ntawd. Cov cas los nws tso nqus tso txaus lawm ces cov kev txaus nyob nyeem hauv koj nyeem hauv Vajtswv txoj lus no ces Vajtswv hais tias tus neeg phem koj yuav tau ua li no rau, qhov zoo koj tau ua no rau, yam no yuav tshwm tuaj koj ua no rau, yam no tshwm tuaj koj ua no, yam no tshwm tuaj koj ua no, yam no tshwm tuaj koj ua no ces tag nrho cov no puav leej yog tawm hauv cov tus dej uas nyob hauv cov txog tej num uas koj koom rau hauv Vajtswv txoj lus los ces thiaj li tiv thaiv tau txhua yam. Nej to taub los? Muab tes ua tsaug rau Vajtswv seb.